Pasongano ule mwana bwana. Chala mwamba. Apita oye! Apita oye! Pasongano ule mwana bwana. Bwana wapeka ripoti kwa inu. Akachedwa kuziwa kuti akusokoneza nthawi. Olemekezeka Vice President nthawi ino mundilole ndipemphe regional governor Nyamata wanu bwana. Nyamata ifota ali mu office mwana wapeka ripoti kwa inu. Akachedwa kuziwa kuti akusokoneza nthawi ntchito yache. Ndikupempheni bwana regional governor muime mukalankhula ndipo mwaisusa Vice President kuti alankhule Pasongano ule mwana bwana. Chala mwamba. Apita oye! Apita oye! Abright Msaka oye! Ifetose oye! Tuli uli achinangolo. Muli bwanji. Mosheriwa. Muri uri. Atili makora chomene. Ulemu upite kwa Vice President Right Honorable Bright Msaka SC. Tikati tu SC the Senior Counsel. Lawyer wa maloya. Ulemu upite kwa Ashadik na Malomba. Amene muli mu office ya bwana. Ulemu upite kwa Director of Campaign. Ulemu upite kwa Director of Women. Ulemu upite kwa Director of Youth. Ndiwoyenera kulendera maulemu osayiwala Council Chair. Ine msonkhano anthu ayankhula kale. Ndi ntchito ya ing'ono. Ine ntchito yanga ndi ya myambi basi. Mwambi oyamba. Msinje othamanga madzi sitimayeza ndi mapazi. Msinje othamanga madzi sitimayeza ndi chani? Koma timatenga chani? Bango ndi kumayeza. Somano tuifa Malawi posankha boma tinayeza ndi mapazi takweramo. Mwambi wachiwiri. Mapapaya apa chimbuzi amadya ndalendo. Anzathu achikangawawo kwina kwantu samazaza. Koma akabwera kuno timazaza. Chifukwa sitikuziwa kuti mapapayawo amera pa chimbuzi. Mwambi wachitatu. Mwambi wachitatu. Chinkolo chachikulu cha sadaka sitimakandira ndi spuni. Timakandira ndi tiko. Alipo waziko lilakulira ndika spuni. Mugolomo zikakatakase zinthu tikuyenda bwino. Bana Vice President, chifukwa choti anthu akuziwa kuti ife tikulowa mboma, pamalo pano ndabwera ndi mulendo woti bwana inu mumulandire lero. Tabwera ndi kansala amene akuchoka ku UDF. Ndiye bwana ndifuna ndimuyitane inu bwana mumulandire. Kansala ameneyu ndi Musa Chiganga akuchokera ku Masongola bwana ayime kuti mumulandire. Komanso pali anyamata ena achoka ku MCP okwana 28. Ndikuyankhula zimene chifukwa chani akuona kuti kulibe tsogolo ete. Ndikuwuzeni IMP adera lino ndinali nawo ine klasi imodzi kuli Sumbi Secondary School. Kuyambira form 1 mpaka form 4. Koma zina lawo linali
Benedicto Kaluwa. Anali Benedicto ndani? Koma timagona mu hostelo B7, hostelo yochedwa kuti Chambo. Ndiye anasinda zina lichakulipanga Benedicto Chambo. Ndiye ufumu sitipereka kwa nkamwini. Oloka muzimu wose adatha tukusampanga antasumayi. Likongodwa ntundu lwere. Ndiye chifuwa chake angoti lero ali ku PP zawo zaenda. PP katuluka ali ku DPP zawo zaenda. DPP atuluka ndili ku MCP zake zikuyenda kukupanga ni Keni. Iniyo kutayo kundi mpamba wake. Kuyambira mawa mukamaenda kuno kumakanjira muziti ine mpamba, ine mpamba, ine mpamba, ine mpamba. Mpamba, ine mpamba, ine mpamba wa muntu wina. Ndiye kuti musakhale mpamba, musange candidate wako nkuno wa DPP. Ifuwa ufumu sitimapereka kwa nkamwini. Bwana Vice President, muime kuti mulandire akansala. Ziko mkwambili. Ndiye pano tikuita naso anthu 6 symbolic chabe alipo 28. Abwere 6 ochokera ku MCP talandire. Amene akufuna kuti asakhale mpamba. Ndiye anthu ali apawa uyu ku MCP anali director of youth wa district ya Mangochi. A director of youth a district amene akuchoka ku MCP kulowa ku DPP. Ayankhule bwanawa. Assalamu alaikum. Choyamba ndikupeleka ulemu kwa president, vice president afika pano. Around Msaka ACC. Ineyo bwana sinitalikisa malingana na nthawi. Andu wanga abwera apawa
Wena swali hapo sana kweli yani. Alipo 140. Ndenena ngotapa pangono. Koma chimene chakwera ife. 1 Funda start 4. Anadinamiza nsewo. Ife wasa dipasa. Nda ife tatuluka kuchipani cha MCP. Nde kupezeka hapo. Chaka cha tana atilemba chimanga. Wakuba jaso nkutibela wasa dipasa chimanga. Anazabwela sopa kusati na misa. Akutati pasa secondary so wasa dipasa tatuluka. Chado Kazembe ni mundu olela, nipa mundu wabwino, ama wombola, mundu akakala pa mavuto. Kudiso kasala abudula, ama banga chitukuko, atimangila ujeni, apachani nsika, abudula nsika, atimangila hawa. Ni mundu wabwino, Chado windu wabwino, tienda nanu, inandiripo, nienda district, mapeto, ndiku mapeto kupasula. Kutinu mlawe mboma. Ndepo tindawi yata. Nsongana usiwa ine nali ku district director youth itacho kapo. Anazandusa ngati ine chidole. Kumango kumaika maeria. Mpaka kulukoloma. Ndasiya. Pamenepo. Ine bwana ndikanalangula pangono. Ndasala pangono ndimaliza. Ndepa nopo bwana. Ndayamika kubwela kwanu. Chimangacho bwana mupeleke andu ife tukumwalile njinjala. Ndatela pamenepo bwana. Pamenepo. Shalom Mamba. Tiri ready for Vice President. Amena tiri ready tukweze Shalom Mamba. Apita waye. Bwana Vice President. Nyamata wanu akugumula ku Eastern Region kuno akugumula agwira ntchito bwana. Tawi ino bwana disana kuzuseni. Apikaniye mwambi juumo mpepeti. Liwanga lyankamwa lyanga tawani bandichi. Den tawi ino itane Vice President wa chipani chatu chokondeka, chipani chatu chokoma, chipani cha DPP, Right Honorable Bright Msaka SC. Ule mwaka. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutarika woye! Mangochi woye! Lulanga woye! Ifetonse woye! Ule muyamba inu
a senior group alulanga ndakonda kuona ninso kachiwiri kuti takumana pamalo pano. Ulemu wanu, ulemu a regional governor, ma directors nonse achipani cha DPP, onse aku regioni amayi ndi abambo, ulemu wanu. DPP woye! Ine choyamba ndabwera kuno kuzasimikiza chinthu chimozi kuti kodi anthu apita alipo, anthu a Professor Arthur Peter Mutharika mulipo, muzamuvotera Professor. Chakweza ni chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, mavoti ya Professor chala mwamba. DPP woye! Professor woye! Amanama dweti kuti DPP atakudweti. Ine ndachokera ku Mangochi kuzafika kuno MCP Kulibe. DPP woye! Kufunsa wina aliyense kuno anthu chisankho munapanga kale. Kuno anthu munapanga kale chisankho. Palibenso mpikisano kuno. President wanu ndi mmodzi yekha, Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye! Alipanga votere Chakwera apa? Alipo votera Chakwera apa? Ndibwerezenso ndifuna kuona manja a Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika akabwereraso pampando. Akabwereraso pampando Professor Arthur Peter Mutharika, njala ikhala mbiri yakale. Njala itani? Ikhala mbiri yakale. Njala ndijani? Mbiri yakale. Pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tamva natweti? Zongoti tiyeserezi tavulala nazo. Sichocho nanga? Tatani? Tavulala nazo. Tibwererenso ulamuliro wangwiro wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiyambire apa. Nthawi ino kuyambira mwezi wa Septemba kufika mu February, chipani cha DPP chinali bize kugawa chimangamizi monsemu kuti anthu asafe ndi njala. Sichocho nanga? Pano akugawa ngati muyang'anisise chimanga chikamagawidwa si aboma iyayi. Amakugawa panopo ndi mabungwe. Mamva tweti? Aboma alibe nanu ntchito. Sakukusa malani. Iwo akudya kuyambira kayambaleyo choyamba mpaka pale namba 7 tebulo imozi. Koma inu mukudya pasabata kamozi kokha. Nsogolera amene amakukondani mungampase voti. Nthawi imene Professor Arthur Peter Mutharika ali mboma, asanachoke mboma, anatuma nduna yake ya anatuma nduna yawa za misewu Honorable Raf Juma ali apawa, mnyamata wa ku Mangochi, kupita dziko la kunja. Anaperekezedwa ndi ana malombali apawa, ndi asogolera kukagwirizana. Awaso anapita mboni tilinazo pano zimene zitapita kukakambirana za msewu wa Makanjira. Ndipo agreement anagwirizana kuti msewu uja uyambike. Atabwera Chakwera, chilichonse chimene chinapanga DPP kuchita cancel ndi msewu uja wa Makanjira omwe akuti zimene zisiyike. Apita pompano kukapanga zomwe zija mapanga nyamatawa. Abwerako nkanthu. Msewu wayambika. Msewu waulima chaka chimodzi umenewu. Kodi kuno anthu aku Makanjira makamaka kuno kwa Lulanga
Chakwera akupanganira chani? Akupangirani chani? Magesidwe ali kunowa anabwera nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika. DPP oye! Nthawi imene amachoka Professor Arthur Peter Mutharika mboma, titagwirizana ndi dziko la America kuti atimangire ma secondary 250 Malawi muno. Mukikumbukira nkhani imeneja? Ndiye tinapangana kuti boma constituency iliyonse ikhale ndi secondary school imodzi. Kuno kululanga timamanga secondary school. Atabwera Chakwera, programu imeja aithesa, kuno kwamangidwa secondary school, koma anakundambira secondary school edi, ayimanga. Boma limeneli, mutati muonesese, ife anthu akuno ku Mangochi alibe nafe ntchito. Tayanganani mufufuze kuti apangako chani chooneka kuno chosintha moyo wa anthu. Palibe tweti, chilipo ngati ndiye munthu wina anganyamuke pano kukavotera Chakwera. Nthawi imene Professor anali pa mboma amaonesesa kuti mitengo ya zinthu isakwere mwachisawawa. Sichoncho nanga. Lelo chimanga mukula bwanji? Nanga sopo wa ufresh, nanga dizilo, nanga mafuta opikira. Kodi Malawi muno boma lilimo muno? Boma la mtundu wanji lomangozisiya zinthu zingopanga mbezi kupangiramu. Ndi boma limenelo tiyachose pampando. Sichoncho nanga. Kuwachosa chake ndi chani? Voti. Mandiva tweti? Ndiyeno voti ya Professor Arthur Peter Mutharika muzamupasa. Koma kuti mukampase voti Professor, muyenera kukalembesa kuti musapange chisankho. Tamva tweti? Akayamba kulemba kuno, mupite mukalembese kuti muzavote. Tamva tweti? Panopo pano ali ndi chanzika ndi angati? Chala mwamba. Mwindi chanzika tweti? Mupite ndi chanzika chija mukalembese kuvota. Amene mulibe chanzika, mukundimva? Mumveseseti? Ife tamenya nkhondo kuti ulendo uno amene alibe chanzika azikalembesera chanzika olembesera masankho pomwepo. Tamva tweti? Ndiye munyamuke mupite mukamva kuti akulembesera apa za masankho, mupite pomwepo mukapeza kuti desk olemba chanzika ili pambalipa. Mamva tweti? Ndiye pasapezeka wina wotsala amene tilibe chanzika, tipite likatani? Tikalembesa kuti tizavotere ndani? Kuno tinali ndi MP zina lawo ndayiwala. Amandiuza kuti anali ndi zina lina ndi anasintha, mwina panonso asinthanso eti. Ndiye sindingalikumbukire. Koma tikuyembekeza chisankho cha 2025. Mandimva? Ndikufuna ndikusiyeni Nyamata azikusabalani. Kazembe alipo? Kazembe alipo kodi? DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Akazembewa ndi shadow wa chipani cha DPP. Ndiyeno ndifuna ndiyapemphe kuti ayankhule okha kuti ndiokonzeka kukutumikirani anthu inu chifukwa mulibe MP. Tamva tweti? Nanga si munavotera MP wa DPP eti? Wakuthawadi eti? Ndiye akazembe auzeni anthu awo kuti ndinokonzeka kuwatumikira ndi kuwasamala mpaka chisankho cha 2025. DPP oye!
Kazembe woye. Ayankhuleni anthu. Jala mwamba. DPP oye! DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Our Vice President Dr. Bright Msaka oye! RG Atuto Daudi Chikwanje oye! Ndiena onse olemekezeka amene abwera kuseriku oye! Osayiwala mafumu athu oye! Salamu alaikum. Haleluya. Unengambe cheta yejinja achala akwe. Nambo chinkusakana asalire ndi chakuti kumakanjira kuno akunonaga kwana dera jatukulaga kwapi? Ngati kuli dera limene MP sala badira anthu ake ndendi kuti? Ngati kuli MP amene amabera anthu ake ndendi kuti? Ndikunama? Ndinene? DPP oye! DPP oye! Sindi kuchula dzina la munthu, koma anthu kunoko ngati kuli njala, asogoleri muli apa chifukwa cha asogoleri amene anasankhidwa kuno kumakanjira. Anthu amenewa amapasidwa kuponi ya agent ya fertilizer, kuma amapasidwa fertilizer tuba limodzi amatenga iwo. Kodi njala ingathe? Njala ingathe? Tinasankha mola kuika. Ndachula zina ine? Ulendo uno tisankhe moyenerera. Anthu akuno tili ndi vuto limodzi. Mundipese kwambiri. Anthu akumakanjira tili ndi vuto limodzi. Timakonda kwambiri kubabaika. Kubwera ichi kuchiombera m'manja. Siku lina tizaombera zosaombera m'manja. Ulendo uno ndikufuna ndikupaseni ulangizi. Mafumu nonse mugwirizane. Makanjira wasauka nthawi yayitali. Kumbuyo kuti napereka 10 years kwa ena ake anatithandiza. Taperekaso 10 years kwa ena ake atithandiza. Ulendo uno mafumu nonse mukhale pansi, mafumu athu olemekezeka, tisankhe munthu oyenerera amene angatipase chitukuko kuno kumakanjira. Kumakanjira kuno mwina asogoleriwa ndi mboni. Ayende kuchokera kuyambira pamayambiliro pa constituency ya makanjira, siti kuyankhula za kwinako, koma ndiyankhula za kwathu kuno. Kuyambira pa Lukoloma kufika mpaka na pano. Pali pamene muona grevulo abale? Pali pamene muona grevulo? Ndifuna ndikusimikizireni kuti CTF ya dera lino la makanjira sigwira ntchito. DPP oye! Ulendo uno sitikubwerera sombuyo koma tikupita kuti? Ndiye kuli anthu ena amazinamiza kuti andisankheni nsoni. Kodi ndikupaseni mwambi? Mulilede ndikupaseni mwambi? Akummanyirira mkamwini? Mmamuziwa mkamwini? Ndiye mkamwiniyo nakhala osabereka. Munamuonepo mkamwini osabereka? Simunamuonepo? Mkamwini osabereka wakhala pa chikamwinipo 10 years. Zaka zingati? Osabereka. Ndiye ndikumuthamangisa kuti wawajaje. Ngati kusaka wanga bereka uwe. Ndiye kukakhala kwina konso zaka zingati? 10 years. Ndiye akubwera kuti ulendo uno angunde chimbeleche. Ikuomboleche? DPP oye! DPP oye! DPP oye! Uwe mwanjau, uwe mpi ukwa wajira atweti? DPP oye! Koma ine ndi mboni. Sana chule zina atweti? Ajau kubangani business ja achula zina ngati? Nkamwini osabereka ujabuchula zina ngati? Inu mukwazi wako baidi?
koma akazembesana achule tweti. DPP woye, kunja kugwada, mundilole kuti ndikapereka uthenga ripoti kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, mwini wa chipani cha DPP, msogolere wa chipani cha DPP, kuti kuno kwa Lulanga, kuno kumakanjira chipani cha DPP chilinga nga. DPP waye, DPP iliko kuno, chala mwamba, chala cha Profesa Mwamba, voti ya Profesa Mwamba. DPP woye, Profesa woye. Ine agogo senior group alulanga ndikuthokozeni potilandira nthawi yochedwayi. Ndimachedwa chifukwa kuti achikangawa nseuja kutinamiza waipa kwambiri. Matala amangopha munseumu timathandizana kukankha magalimoto. Profesa Arthur Peter Mutharika akangobweranso mboma, msewu wake woyamba ndi msewu wa Makanjira. Promise imeneyi ndikupereka malo ma Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa uthenga umenewu wachokera kwa eni mwini Profesa. Tamva naiti anatipanga Promise Airport kuno, mukumbukira? Anatipanganso Promise 5-star hotel ku Cape Maclear. Zonsezo Profesa Arthur Peter Mutharika abanga kuphatikizapo secondary school yapano pa Lulanga. DPP woye, tisayiwale kupita kukavota. Sikungovotera Profesa Arthur Peter Mutharika yekha, mukavota Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye kuti nthawi yomweyo mukuchosa chikangawa mboma. Munthu woyipa mtima, munthu osakonda Malawi, akungozilemerera yekha ndi banja lawo. Ndikunama ngati waiona secondary school ya Kulumpi ndani kuposa university ya ku Malawi kwambangidwa secondary school. Amalawi ino anthu akuno kululanga sapangeso mistake imeneyi. Tibwerere ku chipani chosamala mtundu wa Malawi, chipani cha DPP chosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi mawu amenewa ndikupempheni kalembeseni mwa unyinji. Tamva natweti?